Ini cocok. Ini cocok kayak buat ngambil air. Oke, pasti saya penting di sini. Keren. Dia penampakannya tuh, dan dia mengeluarkan air dari batang bambu. Ini air yang bisa kita minum atau kita jadikan obat yang sangat mujarab sekali untuk obat batuk. Oke guys, gua coba untuk kembali ke channel saya. Kali ini tengah camping malam. Di tempat ini rute miring alam. Oke, dan sekarang saya memasuki bagian hutan. Di mana hutan ini masih dalam menuju ke bagian barat, dan saya camping sendiri ya. Keren. Dan maaf ya kalau kameranya malam. Ini sekali aktivitas warga di sini yang sudah mau berangkat ke sawah. Keren. Pasti saya merinding di sini. Oke. Lihat, masih gelap ya. Dan matahari pun belum muncul di sini. Wish, saya camping malam di sini ingin mencari tips obat. Saya ikuti dari arah belakang, tapi gak apa-apa ya, kita optimis aja, positive thinking, karena sudah mulai siang guys. Mulai saya ke kebunnya jam 3 pagi dari rumah. Ini suasana pada malam hari seperti ini. Keren. Banyak sekali indikator burung dan suara-suara nyanyian burung pada waktu pagi. Keren. Dan saya harus berhati-hati karena jalannya itu sangat licin, takutnya terjatuh atau masuk jurang. Oke, dan sepertinya suasana pada malam hari atau pada waktu gelap di daerah hutan seperti ini, dan saya sendiri ya. Dan di belakang saya itu semua hutan dan hutan guys. Keren. Oke, kita mencari obat batuk yang berasal dari sumber pohon bambu, dan kita harus
memotongnya sedikit agar keluar airnya itu bisa dijadikan obat batuk, dan harus mengambilnya itu waktu pagi guys, waktu pagi-pagi ya. Oke, kita harus mengalahnya sekarang, mengambilnya waktu pagi, dan ini masih gelap ya di hutan seperti ini. Keren. Dan masih gelap ya di sini. Suasananya masih ekstrim guys. Ada burung kayaknya, banyak sekali burung berterbangan tuh, banyak sekali burungnya. Keren oi. Ayo lanjut aja ya. Lanjut aja, kita biarkan burungnya itu lestari ya, tidak boleh diambil. Banyak sekali kalau saya berniat untuk mencari burung pada malam hari itu akan sangat mudah, karena dia beraktivitas saja pada siang hari, dan kalau malam itu suka tidur di pohon-pohon atau di semak-semak kayak gini. Lihat ya, masih ekstrim ya carvingnya, dan masih gelap. Ini sudah menunjukkan pukul 4, namun cuacanya ini lagi bagus, gak turun hujan ya. Yang saya takutkan bukan apa-apa, melainkan takut ada babi hutan yang tiba-tiba menyerang dari belakang atau dari depan. Itu sangat bahaya sekali guys. Kayaknya di sini cocok nih. Di sini cocok kayaknya buat mengambil airnya. Oke. Kita coba ya. Uish. Oke. Ternyata ini susah jalannya guys. Susah jalannya, licin. Oke, kita cari lagi bambu yang berkhasiat airnya. Dan di bawah saya itu ada gubuk. Oke. Oke, masih gelap ya. Dan ini pohon bambunya. Ini jenis pohon bambu gombong atau bambu besar. Dan di daerah kalian pasti ada bambu kayak gini. Dan ini bisa diambil airnya. Oke, kita ambil airnya ya. Ini untuk obat batuk yang sangat mujarab sekali. Oke, kita ambil airnya. Dan caranya cukup mudah. Kita videoin ya. Kita ambil bagian bawah, bagian yang ini dicacak aja. Semoga ada airnya. Bersihin dulu bagian-bagian akarnya. Nanti dia akan keluar air, dan air tersebut itu akan bisa bikin obat batuk ya. Ada suara di belakang saya, tapi nggak apa-apa lah, jangan hiraukan. Dan ini airnya sudah mengucur guys, airnya sudah mengucur. Dan ini bagian airnya. Oke, kita harus cepat-cepat untuk mengambil airnya. Sepertinya penampakannya tuh, dan dia mengeluarkan air dari batang bambu. Ini air yang bisa kita minum atau kita jadikan obat yang sangat mujarab sekali untuk obat batuk. Keren. Oke, luar biasa. Kita tunggu sampai penuh ya. Dan banyak ya mengandung airnya. Kita simpan di bagian sini. Semoga tidak tumpah ya. Banyak ya airnya tuh. Itu dapat mengobati batuk atau
batuk berdahak atau batuk kering, itu batuk yang sudah parah, ini insya Allah bisa sembuh dengan air ini, air bambu besar atau bambu gombong di sini sebutnya. Keren. Oke, dan waktu sudah mulai beranjak siang ya, dan saya masih di hutan. Keren, ini demi kesembuhan anak saya dan istri saya karena sedang batuk. Kasihan sekali melihat kondisi kedua orang yang kita sayangi itu batuk guys. Dan ini adalah tips untuk mengobati batuk yang sulit untuk sembuh ya, pakai air bambu ini. Dan tidak boleh di siang hari ya mengambilnya, karena tidak akan keluar airnya, melainkan harus pagi-pagi sekali atau sebelum fajar naik. Dan itu tuh lihat banyak sekali ya tetesan air embun air bambu ini. Tuh keren ya, tuh sama seperti menyadap getah karet, namun ini air yang bisa menyembuhkan batuk. Insya Allah batuk yang sulit untuk sembuh pakai air ini insya Allah dijamin sembuh deh. Dicoba dan bisa diminum kapan saja, lalu diminum kapan saja ya bisa. Dan tidak lupa untuk kita menyaringnya terlebih dahulu, jangan dimasak, oke? Jangan dimasak atau digodok ya, jangan. Lebih baik diminum langsung, jangan digodok atau dimasak. Gak apa-apa, diminum langsung juga nggak apa-apa, asalkan jangan digodok atau dimasak ya. Oke guys, semoga bermanfaat ya obat batuk tadi ya. Apabila kita berkegiatan di alam bebas, kita harus tahu dan harus pintar ya mengolah atau mengkonsumsi makanan atau yang lain. Bahkan obat-obatan pun ada di alam. Misal obat kalau lagi batuk, kalau lagi demam itu ada di hutan obatnya. Kalau kita tahu dan kita mengetahui jenis-jenis tumbuhan yang bisa dijadikan obat, misalnya bambu ini, bambu besar atau bambu gombong di sini semutnya, itu bisa menyembuhkan batuk yang bandel atau batuk yang susah sembuh ya. Kalau minum air bambu ini, insya Allah itu akan sembuh guys, karena banyak sekali orang-orang dulu atau nenek-nenek moyang kita mengandalkan air bambu ini sebagai obat batuk yang sangat sulit untuk sembuh guys. Oke, mungkin cukup sampai di sini ya kontenan kita hari ini. Besok kita lanjut lagi. Yuk, dadah, bye bye.